dzisiaj znowu się uśmiecham, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w dół, chcąc odnaleźć się w tym pędzie. Swoje życie na miłości w fundamencie. Te chwile są z nami i nic nie zamierzy ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. Co te chwile są z nami i nigdy nie zamierzy nam już ich dni. Nie zamierzy ich. Da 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 da. Jeszcze raz. Cisza wokół zapada zbrodnia na dawną spójrznie. Serce swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w miłość. Pamiętaj o tym, że naszy jak karmi, ale ludzi do szczęścia otwartości nie szukaj kluczy. Twój ranek chce twą wiarę. Razem! Co te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. Co te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze ich. Bardzo wam dziękuję za udział. Wszystkim, którzy poświęciliście swój czas, żeby tu przyjść, oddać energię. Naprawdę jestem z was dumny, bo to jest wasze, żeby pokazać ludziom, że warto się otwierać na innych ludzi. Mam nadzieję, że energię, którą zebraliście dzisiaj, chociaż część przyniesiemy na ulicę. Pokażemy wszystkim właśnie, że warto się otwierać na drugiego człowieka z oga. Yeah! To jest piękne. Symbioza. Słuchajcie, no właśnie, ta symbioza też jest między moimi przyjaciółmi, bo chciałbym, żebyście zawsze pamiętali, że tutaj nie ma tylko Bernarda. Przyjechałem z paczką przyjaciół, którzy się muszą ze mną użerać. I zacznę właśnie od moich kochanych korzystek. Słuchajcie, Kornela i Jania, kurki! I tradycyjnie, ladies and gentlemen, z akcentem na ladies. Ten przystojek z gitarą to Peter! Kolorowe parapeciki, czyli klawisze. Radio! Ha! Jamańskie rytmy od samego początku zespołu. Perkusja, Maciek! Tak, to co robimy wszyscy, czyli masaż z oga, czy niskie dźwięki, to pas, zmierzą! Zawsze gdzieś tam wszyscy uschowali, ale ja pamiętam, nie bój się, chodź. Słuchajcie, najlepszy pomocy w tej chwili w Polsce. Pociąg! To wszystko się zgadzało na scenie. Dziękujemy. A co robi załoga? Jest nasz akustyk Bhakti, dzięki któremu nas słyszycie. Maestro Bhakti! No i chciałem was rozkręcić, słuchajcie, i mam nadzieję, że nie męczył wam uszu pętany! To jest to, załoga. Pokażcie, jak Warszawa robi najbardziej euforyczny hałas radości! Są z nami i nikt nie zabierze, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. Co te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Warszawa, dziękujemy bardzo!
są nowe cele, ja też ich mam trochę. Słuchajcie, bardzo wam życzę tego z tego struna, żebyście mieli jak najwięcej czasu dla bliskich i właśnie tej wytrwałości, która wam pozwoli spełnić każde marzenie. Warszawa! To nie jest łatwe, ja wiem, ja pamiętam te czasy, ale naprawdę to, co się dzieje w moim życiu, mam nadzieję, że będzie dla was też inspiracją, że można zrobić wiele.